Es geht los! Äh, ich hab's rechtzeitig geschafft.